and Tin Kulubot. Buntahan. Coca-Cola. Buntahan. Oh, yogurt. Oh, yogurt. Hindi ka siyang pisngin mo yogurt. Nako, di mo maimunod yan. Buntahan. Oh. Yogurt, huwag mo kainin. Imod lang, imod. Imod, imod. Oh. Gusto pa? Oh. Gusto pa? I-side view mo ng konti yung slant mo nang makainom. Yan. Oh, yogurt. Si yogurt naman, si yogurt. Hindi ka siya pumakan. Yogurt. Oh, akin na. Ayaw. Si Flery. Ayaw ni Flair. Ha? Oh, babay na. Yogurt, oh, hindi kaya, oh. Nakasuot ang ilong, oh. Oh, babay na. Bye.